Agar terus mendapatkan pemberitahuan video baru, silakan subscribe dan aktifkan tombol lonceng. Niku masyhur tentang hadis sifatan kanjeng Nabi badhe salat zuhur kila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rondok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat ton. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki zuhur model anyar tadi. Kalau kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokan ini alhamdulillah. Saya sholat zuhur gak 4 rakaat tapi napa? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang peradaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, orang mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelare Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro iku mbok usil wae sahabat iki terkenal apa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, aku surati salat amnasita." Niki salat modelannya apa pancen jenengan lali? Niki salat modelannya apa pancen jenengan? Tapi yen aja. Jenengan salat mau 2 rakaat. Mungkin maca hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfen mubinin awak harfa ini walau saya ora bantah-bantahan kelas itu ora sekedar kanjeng Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Oh jenengan salat nomor 2 rakaat dari Dzulyaden. Dan Nabi takok, wong Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqala Dzulyaden. Kalau nu apalah taksi hadis. Ahakun maqala Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke ya Rasulullah. Tadi jenengan sholat hanya apa? 2 rakaat. Tadi Nabi damai, langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar. Ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten balik di papat, mboten tambah ditambahi itu. Pokoknya yang pakai data lorasi. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi nambahi apa? Itu bantah-bantahan barang semacam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nak sholat dia terus aja ngomong-ngomongan ya orang itu, pokoknya ngono iku. Lah iya kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditutup belah, mau karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ibu balik kan Nabi sholat lagi, ibu balik itu tadi makun tu ansa walakin punasta li asutna. Aku ora bakal lali, tapi didesain ben gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah-sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Nah, kan ada di kiai keliru, alhamdulillah, aku memang desain itu nopo. Tapi orang benda di sunnah itu mempertegas status itu yang ngono iku. Nah, tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluarga nih, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai enggak tidur, enggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Wah itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh apa? Padahal nanti setelah dia junub terus melangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus. Sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sidak-sidik mbek khusus. Dadi aku dadi Nabi ben kono
Oh tidak malah apa? Lalu nak orang ijazah ada khusus dibodoh ini. Orang beruang tak ijazah ini. Berarti orang beruang dibodoh. Ke ilmu itu sudah ditombol nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak apa mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rodok bodoh ini. Mereka orang itu dikonfirmasi orang. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahin apa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kayak diskon, tapi yang beruang itu ngomongin ngono. Nah terus kedua, sing beda kulo mbek toreko lain ngeten. Keimanane kulo jenengan kabeh wong Islam sing waras. Iku kudune nek Allah janji niku wis dianggep iya. Kalau baleni malih ini penting sangat kita korupilah. Keimanane kulo jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misalnya Allah dawuh ning Quran Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng, Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen Pak Wonto ana sing digonjakno. Bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing gonjak takok. Jinan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira kata kok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran ku guyu. Cek apike kawula ku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawula ku roh nek aku nyepuro dosa terus dene napa? Nah ono bar istighfar ora nangis kok ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur ku amdan, kula arogan ku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus amdan, kula riyen guru kula ndalah seneng guyon, bapak kula wis seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu ape kapundhut iki yakin ape kapundhut iki guyon. Jadi nggih guyon nganti pe kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih opo? Cek guyon. Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lho cek, aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho cek ning donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi cek sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya, misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sih ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Walau kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi. Bar istighfar nopo gu. Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dari kamar pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, Guys. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lha boten iki karuan to, kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali, aku dhisik guyu roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Saya nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti krono bisa. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis, orang jaminan miling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to, misalnya sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo.
Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh enggak wedi dosa dhuwur ndi. Kalau dijatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji ra sido tuwak mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin ada jujur. Lah pangeran perso, air mata buaya ora. Lah iya misal sampeyan ki terkenal diundang pidato gak sido mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diutan kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sido bodoni wong, lah pidato bodoni kan ora sido bodoni wong. Misale pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita, ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngritik calon pemimpin. Calon bupati. Dia ini nu santri kula sering ngaji betul. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi di pasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, takok lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Nah, ini adalah takam susah perkara contoh salam tempel. Lah sing perlu istighfar iku ya susah perkara gak sida untuk salam tempel. Lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah. Coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah piye wukuf ning Arafah ben ngumpulno binal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lalu jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing bedane iku kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit ya wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter ya wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane ya ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora to? Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku wae ora wong kasapan nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Lho kayak iki mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo
Ibu. Kowe ngaku prosedur fikih. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angkal maut boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angkal boten. Tadi ku ngaku jedinge pamit meneh. Nyuwun sewu badhe teng kamar belakang angkal. Lho kira-kira mbok tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai itu seorang ngomong ya tenang mawon. Gus saking yakin kula ana Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampean ora hadise kandhane kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau aliran-aliran sesat jelas gak kita payah itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isinya baris difar nopo. Ayo bola teman-teman sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune pengen si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga tak ibu pangeran. Lho kene neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka nggih neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendak sing layak dipuji. Nah terus, badan itu pengiran beda. Yo, malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan dari kanan untuk menuju neraka. Sempat melengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia melengak meneh. Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya. Jenenge pangeranku api kata itu ngongkon lebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya, Mas. Lah niku pangeran terus ngono. Sodap ta kowe bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi nape telepon rokok gue Gusti baca dosa kula kata. Malah diblesin Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji be guru-guru kula wong tua kula. Kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be Allah. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya sekali tapi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, tak kok isa iku piye tak kok ngono tok terus mulai piye. Barang mulai ditakoni enggak Nabi, alah tak kok mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai iman. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lalu wajib Nabi guyu. Kenapa ahli suarga itu loh ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab kan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Lalu wong nek disam malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wah dia kok gawe nyotan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke gawe elek. Akhire elek nopo? Repot. Lho nak pengiran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma hadatsa bi anfusaha malam tak mal atau kalam bi.
Nah pengiran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu loh, iku sengaja atau ora. Terus dinteni sampai 1/4 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa bi saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pengiran apian. Lho kula nu apal hadis e. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat wis sekali salah. Catat kan. Nah, nek pengiran gak dibarosi. Alasannya pengiran nak menongko istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis Sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pengiran itu ora sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi dia kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lu maksud temu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, paham. Jadi kula wis salahno nak hingga detik ini masih pakai guyu niku pakai guyu. Gua nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh dong Mustafa roh kuwi aneh. Ya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah, Mustafa roh kalau iso wae Gus Pak karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bos. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, ape di roja bil khauf, arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih gak ada. Tapi kalau yakin apik kula, dipede mawon kula. Kula ngerti yang Gus sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih. Alhamdulillah kula ping 100 pokoke tak luwai. Malane tengene Quran yo, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah orang soleh tahu dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak tampir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Wah, ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin nabi poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas sama ya amal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem elek nyai ruhin misalnya. Tapi kan ganjaran kula agak lek bodho tak pinter no. Oh, mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara nyai ruhin wong skritenge ora. Kritik lagi duwe dinya.
Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Cewek kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya Rukin sesat di Selamat Nobah. Artinya Rukin rusak di Rosikno. Wah, ini luar kata. Jelas nih, gue jelas ya. Mun anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati lalu asru amsalia. Jadi namanya Rukin Cito ditulis Cito. Pas mulang ditulis sepuh. Wah malah raba di mana? Pokoknya deposit kula wae. Bedi mawon. Lan gua mboten nate di sepuro Rukin mboten nate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliatan terus nggo nyaur Rukin mau 10 poin kan. Dia sukses pas ketane didamel gambar. Kertane gak ada pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir. Nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwika. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, mat. Terus soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud kowe kudu eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan enggak fair, mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Rukin dadi buruhku, terus dene mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Rukin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandine yang ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten kuyon. Nah saiki wali-wali nanti cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur iku setan. Paling kula nyuwun Bapak di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, yang maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau, salah tayan mau, pamaya amal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Bertata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidaknya tenang ya kerjanya ngawur. Dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang. Jadi. Tapi segebukan masih percaya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi gue hari jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, gue ingkana hobisan. Atau iya. Gue kurang ajar. Hanya anak kiai sekali nakal lu repot. Nakal orang dalile Pak. Ya kuasa juga tenang deh. Mereka ini babal kedua orang tua malah saya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nunggu. Tadi sudah bilang babal saya kalau Pak Ingkana hobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahkan ya orang kenal, dungo itu orang tenang sih. Dungo itu orang apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang hobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu tuh bagus.
Iki apel lah itu nak mau pangeran juga. Nggak tiru tapi jangan nabi. Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya dengan pangeran ngeling-ngeling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alim sahabat Ibnu Abbas, alim-alim sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar, kabeh sahabat, itu alim-alim, yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tahu dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru maring ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku. Iyan tahu yukfar lagu ma salah. Sekali mereka mendo sangka kafire, yukfar lagu ma salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan iku adalah hadhil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yukfar lagu ma salah. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengen lah. Pokoke jenengan rojake sing dhuwur. Jenengan ditegur murid kula. Nah sampean di murid kula sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kula sebagai guru mun fair ya dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah, ana guru sampean dudono kitabe wakeh iki bukti. Gus Ba salah, nek istighfar ku nangis ngene-ngene. Jempol nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya qaru sujadau wa sugiya itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idzatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang baghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuksi sana an alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Wis pokoke kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng zate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bawi li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro tau anak itu sampean ra usah. Pokoknya harus istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnuzon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya?